Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 485. Aji laga pavitra kitab puribole tu Ginti khan chapters 5 and 6. Ginti khan chapter 5. Niyom para moila manu khan. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke koi dibi, titia tai khan camp bahar te rakhibo sob leprosy bimar ke, aro sob ke jun laga pani jai thake, aro jun bi muria pura niyom para moila ase. Duita bi mota aro maiki ke apuni khan bahar kuribi, apuni khan camp bahar te tai khan ke rakhibi. Titia tai khan nijor camp khan ke niyom para moila nokuribo, je jaga te ami thake. Aro Israel laga bacha khan enika kurise, aro tai khan ke camp bahar te rakhise. Jenika utu Malik Moses ke koise, enika Israel laga bacha khan kurise. Galti khan kuria nimite derabole. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke koi dibi, jetia ekta mota nahoile maiki kiba pap kuribo ji manu khan kuri thake, utu Malik osor te ekta galti kuribo aro utu manu galti hobo. Titia tai khan nijor pap kobo ji tai khan kurise. Aro tai nijor galti derabo itu laga asol saman logote, aro itu logote panch bhag milabo, aro itu tai ke dibo jun logote tai galti kurise. But if the man have no kinsman to recompense the trespass unto, let the trespass be recompensed unto the Lord, even to the priest, beside the ram of the atonement, whereby an atonement shall be made for him. Hoilebi utu manu laga galti derabole kun bi ghor manu nai koile, utu Malik osor te utu galti derabo dibi. Matlab, pujari ke. Pap derabole mota chakuli logote, je pura tai nimite pap derabo. Aro Israel laga bacha khan dibo lagia sob pobitro saman khan, je tai khan pujari osor te anibo, tai laga hobo. Aro sob manu laga pobitro saman khan tai laga hobo. Kunba manu je pujari ke dibo, etu tai laga hobo. Maiki khan ke suku julia mota khan nimite niyom. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke janai dibi, aro tai khan ke kobi, kunba manu laga maiki ulta jaise koile, aro tai ulta ekta galti kurise, aro ekta manu tai logote misa misi ghumaise, aro itu tai laga mota laga suku khan pura lukaise, aro lukai kene rakhise, aro tai moila hoise, aro tai ke dikhia kun bi nai, tai ke itu niyom pura lobole bi nohoi. Aro suku julia atma tai opor te ahise, aro tai nijor maiki ke suku julise, aro tai moila hoi kena ase. Nahoile suku julia atma tai opor te ahise, aro tai nijor maiki ke suku julise, aro tai moila hua nohoi. Titia utu mota nijor maiki ke pujari osor te anibo, aro tai Ishwar ke dia saman tai logote anibo, 10 ephah laga ek bhag khabole parle, tai itu opor te tel na dhalibo. Itu opor te agarbatti bi nohoi, kile koile itu suku julia kene dia ase. Mon te kuribole dia galti ke mon te kuria. Aro pujari tai ke osor te anibo, aro tai ke utu Malik age rakhibo. Aro pujari ekta mati borton te pobitro pani lobo, aro pobitro triple ghor laga mati te thakia balu pujari lobo, aro itu utu pani te milabo. Aro pujari utu maiki ke utu Malik age rakhibo, aro utu Malik laga matha khulibo, aro mon te kuribo dia saman tai hat te rakhibo, je suku julia nimite dia ase. Aro pujari nijor hat te rakhibo utu titia pani je pura utu kali hobo de. Aro pujari kosom khai kena tai ke janai dibo. Aro utu maiki ke kobo, kun manu bi apuni logoti bia kam kuria nai koile, aro apuni mota ke chari kena dusra logoti moila hobole ja nai koile, itu tita pani pora ji kali hobo, itu pora apuni ajat hobi. Hoile bi apuni nijor mota chari kena dusra logoti jaise koile, aro apuni moila ase koile, aro apuni mota chari kena kunba manu logoti ghumaise koile, tetia utu pujari ekta kosom laga gali pora utu maiki ke janai dibo. Aro pujari utu maiki ke kobo, utu malik apuni ke nijor manu khan majo te ekta gali aro ekta kosom hobo dibi. Jetia utu malik apuni laga opor theng ke puchibo dibo, aro apuni laga pet ke phulibo dibo. Aro itu pani ji pora utu kali hobo, apuni laga nari khan te jabo. Apuni laga pet ke phulabo nimite, aro apuni laga opor theng ke puchibole. Aro utu maiki kobo, "Amen, amen." Aro pujari itu kali khan ekta kitab te likhibo, aro tai itu khan utu tita pani pora musibo. Aro tai utu maiki ke utu tita pani khabo dibo, ji pora utu kali hobo. Aro utu pani ji pora utu kali hobo, tai bhitor te jabo aro tita hobo. Tetia pujari utu maiki hat pora suku julia nimite dia saman lobo. Aro utu malik age itu dia ke hilabo aro puja jaga opor te itu dibo. Aro pujari utu dia saman ek hat bhorta lobo, matlab itu ke mon te kuri kene. Aro puja jaga opor te itu julabo, aro itu piche utu maiki ke utu pani khabo dibo. Aro jetia tai utu pani tai ke khabo dise, tetia enika hobo, tate tai moila ase koile, aro tai mota osor te galti kurise, tetia utu pani ji pora utu kali hobo, tai bhitor te jabo, aro tita hobo, aro tai pet phulibo, aro tai laga opor theng puchibo, aro utu maiki nijor manu khan majo te ekta kali hobo. Aro utu maiki moila nohoi koile, hoile bi sapha ase. Tetia tai ajat hobo aro bijon pukhibo. Itu ase suku julia laga niyom, jetia ekta maiki nijor mota chari kena ulta jabo aro moila ase. Nahoile jetia suku julia laga atma tai opor te ahibo, aro tai nijor maiki opor te suku julibo, aro utu maiki ke utu malik age rakhibo, aro pujari tai opor te itu sob niyom chulabo. Tetia utu manu galti pora galti nathakia hobo, aro itu maiki nijor galti bukhibo. Gindi khan, chapter 6, Nazarite nimite niyom khan. Aro utu malik Moses logoti kotha kurise, koise, Israel laga bacha khan ke janai dibi, aro tai khan ke kobi, jetia mota hoile bi, maiki hoile bi, kosom khabo, nije ke alag kuribole ekta Nazarite hobole kosom khai kene, nije ke utu malik osor te alag kuribole. Tai nije ke alag kuribole sob modu aro kara nisa pora aro modu laga vinegar nakhabo. Nahoile vinegar laga kara nisa tai eku kisim angur pani nakhabo, kacha angur bi nakhabo, suka bi nahoi. Tai alag thakia sob din khan tai eku bi nakhabo, ji angur ghas pora banaise, guti khan pora bijon tok. Tai kosom khai kena alag thakia pora din khan tai matha opor te eku bi chuli katia saman nalagabo. Utu din khan khotom hua tok, jetia tok tai utu malik osor te nije ke alag kurise, tai pobitro thakibo aro nijor matha chuli ke lamba hobo dibo. Pura din khan jetia tok tai utu malik osor te nije ke alag kurise, tai moria gao osor te nahibo. Tai nije ke niyom pora moila nabanabo, nijor baba nimite, nahoile nijor ama nimite, nahoile nijor bhai kokai nimite, nahoile nijor didi bhuini nimite, jetia tai khan muribo. Kile koile tai laga Ishwar para pobitro kuri dia tai matha opor te ase. Tai alag hua laga pura din khan tai utu Malik osor te pobitro ase. Aro kunba manu ekdam achanak tai osor te murise koile, 7 din laga din te tai chuli katibo. Aro 8 din laga din te tai duita turtle dove chiri anibo, nahoile duita chutu kobutar pujari osor te mondoli laga pobitro triple ghor dorja te. Aro pujari ekta ke pap nimite dia nam te dibo, aro dusra ke julai kena dia nam te, aro tai nimite pap tirabo. Kile koile tai utu muria nimite pap kurise. Aro nijor matha ke thik utu din te pobitro kuribo. Aro tai utu Malik osor te janai dibo tai alag hua din khan, aro 1 sal laga ekta bhera bacha galti nimite dia nam te anibo. Hoile bi bachi kena thakia din khan harabo, kile koile tai alag hoi kena thakia moila hoise. Aro itu Nazarite laga niyom ase. Jetia tai alag hoi kena thakia din khan pura hoise, tai ke mondoli laga pobitro triple ghor dorja te anibo. Aro tai utu Malik osor te dia nam te dibo. Bimar nathakia ekta 1 sal laga bhera bacha julai kena dia nam te, aro bimar nathakia ekta 1 sal laga maiki bhera bacha pap nimite dia nam te, aro bimar nathakia ekta mota chakuli shanti nimite dia nam te, aro ek tukuri sutta nathakia ruti, bhal ata te tel milai kena rakhia cake, aro soda nathakia ruti laga biscuit, tel logote milai kene, aro itu khan laga kha lua dia, aro itu khan laga mudu dia khan. Aro pujari itu khan utu Malik age anibo, aro tai laga pap nimite dia dibo, aro tai laga julai kene dia khan. Aro tai utu Malik osor te utu mota chakuli ke shanti nimite dia nam te kati kena dibo, soda nathakia ruti laga tukri logote. Pujari tai laga kha lua dia bi dibo, aro tai laga mudu dia khan. Aro utu Nazarite nijor alag hua laga matha chuli mondoli laga pobitro triple ghor dorja te katibo. Aro tai alag hua laga matha chuli lobo, aro itu jui te dibo, ji shanti nimite kati kene dia khan laga niche ase. Aro pujari lobo utu mota chakuli laga kantha ji pani te pakaise, aro utu tukuri pura ekta soda nathakia cake, aro ekta soda nathakia biscuit, aro itu khan utu Nazarite laga hat te rakhibo, tai alag hua laga chuli katia piche. Aro pujari itu khan utu Malik age hilai kene dia nam te hilabo. Itu pujari nimite pobitro ase, hilai kene dia chati aro phu kuri kene dia kantha logote. Aro itu piche utu Nazarite mudu khabo pare. Itu ase utu Nazarite laga niyom jun kusum khaisile, aro tai laga utu Malik osor te dia khan tai alag hua nimite utu khan chari kena ji tai dibo pare. Utu kusum hisab te ji tai kusum khaisile, enika tai kuribo tai laga alag hua laga niyom te. Pujari laga asis. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, Aaron ke aro tai chukura khan ke janai dibi, kobi, enika pura apuni khan Israel laga bacha khan ke asis kuribi, tai khan ke kobi, utu Malik apuni ke asis kuribi aro apuni ke rakhibi. Utu Malik laga mukh apuni phine ujjala hobi aro apuni ke morom dikhabi. Utu Malik nijor mukh apuni phine uthabi aro apuni ke shanti dibi. Aro tai khan Israel laga bacha khan opor te ami laga naam rakhibo aro ami tai khan ke asis kuribo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.